Благослови, Владыко. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвиг мя еси, Господи, ум мой просвети, и сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя. Святая Троице, свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоей благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззакониями моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащаго воздвиг мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети моя очи мысленныя, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое знаю, грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех Твоих и победиши, внегда судити Ти. Се бо в беззаконии зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мя от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи. Устне мои отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых, убо всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога Отца Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавши, погребенна, и воскресшаго в третий день по Писаниим, и восшедшаго на небеса, и седяща одесную Отца, и паки грядуща со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую соборную апостольскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, и припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, расныйся волею, лежащаго мя в лености ускорив восстави, и спаси мя при стоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя. Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе: помози ми на всякое время во всякой вещи, и избави мя от всякия мирския и злыя вещи, и дьявольскаго поспешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякаго блага Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко, всячески Творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, Вышний живый на смиренный призираяй, сердца же и утробы испытуяй, и сокровенная человека яви предведай, Безначальный Присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам Бессмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе, от скверны к Тебе устен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем, трезвенною мыслию всю настоящаго жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлаго явленнаго дне Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Воньже со славою Судия всех приидет, кому ждо отдати по делом его, да не падши, обленившися, но бодрствующи и воздвижени, в делание обрящемся готови, в радости божественный чертог славы Его совнидем, идеже празднующи глас непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную. Ты бо еси истинная свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже, Господи милости, творящаго присно с нами великая же неисследованная, славность же ужасная, ихже несть числа, подавшаго нам сон в упокоение немощи нашея и ослабление трудов многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззакониями нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежаща ны воздвигл еси во еже же славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли очеса и ум наш от тяжкаго сна лености восстави, отверзи наша уста, исполни я Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо пети же и исповедатися Тебе во всех и от всех славиму Богу, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой благодати, ступати праве мя настави путем Христовых заповедей, бдети к песни укрепи, уныния сон отгоняющи, связана пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Богоневесто, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателе Богородче, умерщвленна мя страстьми оживи, яже свет дни вечерний рождшая, душу мою ослепшую просвети. О дивная владычная палата, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача рождшую, врачуй души моея многолетныя страсти, волнующаяся житейскою бурею, ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго, червя же злаго и тартара, да мя не явиши би сомраду, ниже многим грехом повинника, ново сотвори мя, обветшавшаго нечувственным ми пренепорочная согрешений, странна муки всякия покажи мя, и всех, Владыко, умоли, небесное ми улучити веселие, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю давай мне слезам Пречистыя, души моея скверну очищающия, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превыше ангел мирскаго мя, превыше слития сотвори, светоносная сене небесная, духовную благодать во мне направи, руце воздею снег похвалению, оскверненных скверною, всенепорочная, душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многомилостивый, всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве шел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати. Молю Тя, аще бо от дел спасеши мя, не се благодати дар, но долг паче, ей многий в щедротах и неизреченный в милости, веруя бо в мя, рекл еси о Христе: мой жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя, спасает отчаянныя, се верою спаси мя. Яко Бог мой еси Ты и Создатель, вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящи бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится в слове, еже отторгнети мя от Твоея руки ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе, Спасе мой, предвари. Скоро, скоро погибох, Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея. Сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда той самый грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянныя ми души и страстныя моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною, насильству смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранитель и покровитель окаянныя моея души и тела, вся мне прости, еликыми Тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякаго искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневую Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойна покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от мене смиреннаго и окаяннаго раба Твоего уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая, хульная помышления от окаяннаго моего сердца и от помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех дей злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мариє, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Молите Бога о мне, святые угодницы Божии, преподобный отче Амвросий, преподобный отче Сергий, преподобный отче Серафимий, святителю отче Николе, яко аз усердно к вам прибегаю скорым помощником и молитвенником о душе моей. Господи, дай мне с душевным спокойствием встретить всё, что принесёт мне наступающий день. Дай мне всецело предаться воле Твоей святой на всякий час сего дня, во всём наставь и поддержи меня. Какие бы я ни получал известия в течение дня, научи меня принять их со спокойной душой и твёрдым убеждением, что на всё святая воля Твоя. Во всех словах и делах моих руководи моими мыслями и чувствами, во всех непредвиденных случаях не дай мне забыть, что всё ниспослано Тобою. Научи меня прямо и разумно действовать с каждым членом семьи моей, никого не смущая и не огорчая. Господи, дай мне силу перенести утомление наступающего дня и все события в течение дня. Руководи моею волею и научи меня молиться, верить, надеяться, терпеть, прощать и любить. Аминь. Помяни, Господи Иисусе Христе, Боже наш, милости и щедроты Твоя, от века сущия, ихже ради и вочеловечился еси, и распятие и смерть, спасения ради права в Тя верующих, претерпети изволил еси, и воскрес из мертвых, вознеслся еси на небеса, и седиши одесную Бога Отца, и презираеши на смиренные мольбы всем сердцем призывающих Тя. Приклони ухо Твое и услыши смиренное моление мене, непотребного раба Твоего, воню благоухания духовнаго, Тебе за вся люди Твоя приносящаго. И в первых помяни Церковь Твою святую, соборную и апостольскую, юже снабдил еси честною Твоею кровию, и утверди, укрепи, и расшири, умножи, умири, и непреоборимо адовыми враты во веки сохрани. Раздирание церквей утиши, шатание языческое угаси, ересей восстание скоро разори, искорени, и в ничтоже силою Святаго Твоего Духа обрати. Спаси, Господи, и помилуй богохранимую страну нашу, власти и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Спаси, Господи, и помилуй великого господина и отца нашего, святейшего патриарха Кирилла, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, весь священнический и монашеский чин и весь причет церковный, яже поставил еси пасти словесное Твое стадо, и молитвами их помилуй и спаси мя грешнаго. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовного, и святыми его молитвами прости моя согрешения. Спаси, Господи, и помилуй родители моя, братию и сестры, и сродники моя по плоти, и вся ближняя рода моего, и други, и даруй им мирная Твоя и премирная благая. Спаси, Господи, и помилуй старцы и юные, нищие, сироты и вдовицы, и сущие в болезни и в печалях, бедах же и скорбях, обстояниях и пленениях, темницах же и заточениях, изрядней же в гонениях, Тебе ради и веры православныя, от язык безбожных, от отступник и от еретиков, сущие рабы Твоя, и помяни я, посети, укрепи, утеши, и вскоре силою Твоею ослабу, свободу и избаву им подашь. Спаси, Господи, и помилуй посланные в службу, путешествующие отцы и братию нашу, и вся православные христианы. Спаси, Господи, и помилуй, ихже аз безумием моим соблазних, и от пути спасительнаго отвратих, к делом злым и неподобным приведох, божественным Твоим промыслом к пути спасения паки возврати. Спаси, Господи, и помилуй ненавидящия и обидящия мя, и творящия ми напасти, и не остави их погибнути мене ради грешнаго. Отступивши от православныя веры и погибельными ересьми ослепленныя, светом Твоего познания просвети, и святей Твоей апостольстей соборней Церкви причти. Помяни, Господи, от жития сего отшедшия святейшии патриархи, преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы православные, во иерействем же и причте церковнем и монашествем чине тебе послужившия, и в вечных Твоих селениях со святыми упокой. Помяни, Господи, души усопших рабов Твоих, родителей моих и всех сродников по плоти, и прости их вся согрешения, вольная же и невольная, даруя им царствие и причастие вечных Твоих благих и Твоея бесконечная и блаженная жизни наслаждение. Помяни, Господи, и вся в надежде воскресения и жизни вечной усопшие, отцы и братию нашу, и сестры, и зде лежащие, и повсюду православные христианы, и со святыми Твоими, идеже пресещают свет лица Твоего, всели и нас помилуй, яко благ и человеколюбец. Аминь. Подаждь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим в вере и надежде воскресения, отцем, братиям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Подаждь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим в вере и надежде воскресения, отцем, братиям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Подаждь, Господи, оставление грехов всем прежде отшедшим в вере и надежде воскресения, отцем, братиям и сестрам нашим, и сотвори им вечную память. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыко, благослови. Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь.